Peb xauj yawg laus cov kub na. Yawg laus, yawg laus koj qhia seb cov kub no yog kub dab tsi thiab yom, peb cov nyuag ces ncaim ntev ntev tsis paub li na, koj qhia ib tug rau ib tug saib yom. Kaus npua teb, tus no kub kauv, thiab tus saum toj no kuj yog kub kauv xwb no. Kub kauv na. Ho tus nram no ces yog kub sai no na. Kub sai no zoo li no na. Zoo yam peb cov tshis nim no peb yug ntawd tab cov tshis mas kub zoo nkauj cuag cuag li no na. Ho muaj ib tug nyob tom tom no thiab, zaum loj me ntsis thiab zoo nkauj me ntsis thiab. Coj peb mus saib tau na. Tus no sai laus na, muaj ntsis tsaus ntuj thiab. Tab sis looj qhov tsis ntau lawm. No yog kub sai, kub sai laus na. Zoo no, tus no yog tus phaw kub sai na. Sai laus no. Zoo nkauj thiab loj tag kawg li na, luaj nkaus ncaj npab li na. Kub sai no na. Ua tsaug yawg laus na. Ob peb yam kub thiab ob peb yam tsiaj thiab. Qhov twg los mam tso rau nej sawv daws saib na. Peb rov qab mus xauj cov tom no ib lwm dua. No ces npua teb. Tus no ces yog kub kauv na. Tus saum no los kuj yog kub kauv siab na. Zoo nkauj tag tag na. Tus no los kub sai thiab, zoo nkauj tag tag li na. Lub vaj lub tsev zoo li no xwb tiam sis muaj tsis tau ntau yam li peb xav tiam sis mas ua neej nyob txom txom nyem li ces tuaj deb deb kawg tuaj. Peb tuaj muaj, ntshe muaj, twb xav muaj ib kaum kais xov tuaj txog no na. Yog tiag li, yog tiag li, yog koj lub dawb paug pem peb no. Ab, lub pem na. Lub dawb paug pem na yog. Lub tsam no nyob qhov no na. Tsus ntsia thab pom na. Pem tsob ntoo es, qhov tsob es dub dub saum ntoo saum ntsis los rau hauv no.